ይህ ኩራዝ እንግሊሽ ነው። እንኳን ወደ ኩራዝ እንግሊሽ በሰላም መጣችሁ። በድጋሚ እንኳን ወደ ቻናላችን በሰላም መጣችሁ። ሰላምታችን በያላችሁበት ይድረሳችሁ። እንግዲህ ዛሬም ሌላ አሪፍ ቪዲዮ ይዘንላችሁ ቀርበናል። በእንግሊዘኛ በጣም ብዙ አምታች ወይም ኮንፊውዚንግ ወርዶች አሉ። ቦሮና ሌንድ የሚሉትም ሁለት አምታች ቨርቦች ናቸው። አይደለም እንግሊዘኛን እንደ ሁለተኛ ቋንቋው የተማረን ሰው ኔቲቭ ስፒከሮች የሚባሉ እንግሊዘኛ አፍ መፍቻ ቋንቋቸው የሆኑ ሰዎችን ጭምር የሚያምታቱ ቨርቦች ናቸው። ጥያቄዎችም አሉን። ጥያቄዎቹን መልሶቻቸውን እንሰጣለን። ለትክክለኛው የእንግሊዘኛ ፕሮናውንሴሽን በድጋሚ ሙሉውን እንሄድበታለን። ለነዚህ ጥያቄዎችም ደግሞ መልሶች አሉ። እንግዲህ በጣም እንደምትወዱት ተስፋ እናደርጋለን። ከመጀመሪያችን በፊት ግን ጄኒፈር የሆነ ነገር ልበላቸው እያለች ነው። ምን ልትያቸው ነው ጄኒፈር? እስኪ Welcome to this video. Before we go any further, make sure you subscribe and hit that bell icon. እንግዲህ ይህ የመጀመሪያችሁ ከሆነ ሰብስክራይብ በማድረግ የዩቲዩብ ቻናላችን ቤተሰብ አባል ይሁኑ። ደግሞ እቺ የቤል ምልክቷን ቅሊው ማድረግ እንዳትረሱ። አሁን እንጀምራለን። ስለዚህ ቦሮ ማለት መዋስ መበደር ማለት ነው። የሆነ ነገር መቀበል የሚያሳይ ነው። ሌንድ ደግሞ ማዋስ ማበደር ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህን በምሳሌ ብናይ የተሻለ ነው የሚሆነው። ቦሮ ለሚለው ለምሳሌ could I borrow your bike please? ባይክህን መዋስ ይችላለሁ። ሌንድ ለሚለው ደግሞ ማዋስ give something to someone ለሚለው can you lend me $1? can you lend me your car? ልንል እንችላለን። መኪና $1 ልታበድረኝ ትችላለህ? መኪናህን መዋስ ይችላለሁ ማለት ነው። ስለዚህ እዚህ ጋር አንድ ተጨማሪ ምሳሌ ልስጥና ወደ ሌላኛው ፓርት ብሄድ የተሻለ ይሆናል። እዚህ ጋር ለምሳሌ can I borrow your dictionary? ዲክሽነሪህን መበደር እችላለሁ ማለት ነው። ይሄንን አንልም። can I lend your dictionary አንልም። ነገር ግን የሰው ዲክሽነሪ ተውሰን ለሌላ ሰው ለማዋስ የምንጠይቀው ከሆነ ለምሳሌ እኔ can I lend your dictionary to let's say ሰሎሞን፣ ዲክሽነሪህን ለሰሎሞን ላውሰው ፍቃደኛ ነህ ማለት ነው። እዚህ ጋር ደግሞ I don't lend my phone to anyone? ስልኬን ለማንም አላውስም። ይሄ lend ማለት give ማለት ነው። ስለዚህ I don't give እንደማለት ነው። or lend በውሰት ማለት ነው። my phone to anyone። ነገር ግን እንደዚህ አንልም። I don't borrow my phone to anyone። simple past እና past participles እንዴት ነው ፎርም የሚደረገው ለሚለው lend past ፎርሙ lent ነው የሚሆነው። past participlum lent ነው የሚሆነው። borrow የሚለው borrowed ነው የሚሆነው። ይሄ ሌንድ የሚለው ኢሬጉላር ቨርብ ነው። ኢሬጉላር ቨርብ ማለት እንደዚህ ኢዲ ወይም ዲ ብቻ የምንጨምርበት ሳይሆን የራሱ ህግ የሌለው ቨርብ ኮንጁጌሽን ነው የሚሆነው። ለዛ ደግሞ ሙሉ ቪዲዮ ሰርተን ከ100 በላይ ኢሬጉላር ቨርቦችን ያካተትንበት ሙሉ ቪዲዮ ስላለ ያንን ማየት ትችላላችሁ። አሁን በደንብ ቦሮና ሌንድ የሚለውን በደንብ ለማየት አንድ ተጨማሪ ነገር እዚህ ጋር እቺን ነገር እንደናያት ፈልጌ ነው። if the subject of the sentence is giving lend ነው የምንጠቀመው። if the subject of the sentence is taking borrow ነው የምንጠቀመው። subjectu አለ። subjectu የሚሰጥ ከሆነ lend ነው የምንጠቀመው። ቀስቱ እዚህ ጋር እንደሚያሳየው if the subject አለ lend ነው እየሰጠ ነው ማለት ነው። ሳብጀክቱ የሚቀበል ከሆነ ደግሞ borrow ነው የምንጠቀመው። የሴንቴንሱ ሳብጀክት የሚቀበል ከሆነ borrow ነው የምንጠቀመው። ይሄንን እስኪ በፎቶ አስደግፈን እንየው። እዚህ ጋር ተመሳሳይ ሁለት ፎቶዎች አሉ። ኤ እና ቢ ቀስቱ ከዚህ ወደዚህ እየሄደ ነው፣ ከዚህም ከዚህ ወደዚህ እየሄደ ነው። ልዩነቱ ምንድነው? የነዚህ የሁለቱ ፎቶዎች
ሰብጀክቱን ቀይረነዋል እዚህ ጋር ኤ ሰብጀክት ነው እዚህ ጋር እዚህኛው ላይ ግን ቢ ሰብጀክት ነው ኤ ሰብጀክት ሲሆን እንደዚህኛው ነው የሚሆነው ማለት ነው ሰብጀክት ኤ is lending B some money ኤ ለቢ የሆነ ብር እያበደረ ነው እዚህ ጋር ደግሞ ቢን ሰብጀክት አድርገን እንውሰደው ስለዚህ ወደሱ እየመጣ ነው ማለት ነው አይደለም ትክክል ነው B is borrowing some money from A ይሄ ነገሮቹን ያቀላቸዋል ብዬ ተስፋ አድርጋለሁ ተጨማሪ ምሳሌዎችን ብናይ የተሻለ ነው የሚሆነው ብዬ አስባለሁ Can you lend me your dictionary እዚህ ጋር can you አለ lend me ልታውሰኝ ትችላለህ ወደ እኔ ነው የሚመጣው ማለት ነው me your dictionary can I እኔ ያለው ደግሞ እኔ ነኝ ሳብጀክቱ እዚህ ላይ ስለዚህ borrow መዋስ ይችላል ወይ ዲክሽነሪህን ያን ማለት ነው ሌላ አንድ ተጨማሪ እዚህ ላይ ማለት የምፈልገው ነገር lend somebody something ማለት እንችላለን ወይም ደግሞ lend something to somebody to ልንጠቀም እንችላለን ለምሳሌ እኔ ያለው lent him the book መጽሐፉን አዋስኩት ከኔ ወደሱ ይሄደ ነው ማለት ነው I lent the book to him እንደዚህ ነው የሚሆነው lend አለ something which is a book to somebody him ይሄ ብዙ ጊዜ ለምሳሌ እዚች ጋር ይሄኛው ዳሽ ቢሆን ኖሮ እና to him ብል እዚህ ጋር borrow እንደማይሆን በቀላሉ ታቁታላችሁ ማለት ነው ለምሳሌ እዚህ ጋር ዳሽ ቢሆን I dash the book to him ካልኩኝ borrow አንልም ለምን to him የምትለዋ ስላለች ማለት ነው እና ተመሳሳይ ነው I lent my brother the book I lent the book to my brother borrow ሲሆንስ borrow from ነው የምንለው በነገራችን ላይ borrow ሆኖ borrow something ብቻ ሊሆን ይችላል I borrowed the book እኔ መጽሐፉን ተዋስኩኝ ወደ እኔ የመጣ ነው ማለት ነው እኔ ሳብጀክት ነኝ እዚህ ላይ ስለዚህ መጽሐፉ ወደ እኔ መጥቷል ማለት ነው I borrowed the book እዚህ ጋር borrow something which is a book from somebody from him from my brother from library ሊሆን ይችላል from whatever or whoever it is ነገር ግን from ለምሳሌ ይሄ እዚህ ጋር dash ቢሆን ኖሮ I dash the book from him ብል lend አንልም lend እንደማይገባ from him የምትለዋ ነገር ኢንዲኬቲቭ ትሆንልናለች ማለት ነው ይሄም ተመሳሳይ ነው ቅድም አሁን የሄድኩበት ነው አንድ ተጨማሪ ማለት የምፈልገው ነገር to lend hand ማለት to help someone ማለት ነው ማገዝ የሆነን ሰው ማገዝ እርዳታ ማድረግ ማለት ነው lend me a hand I cannot lift this luggage by myself እርዳኝ አግዘኝ ይሄንን ሻንጣ ማንሳት አልቻልኩም that means help me by lifting or carrying this luggage as I cannot lift it እንደዛ ነው ተጨማሪ ምሳሌና ለፕሮናንሴሽኑ እንደገና እንሄድበታለን ሙሉውን Borrow or lend. The difference between borrow and lend. Borrow and lend often confuse English students. Even some native speakers make mistakes with these two words. Both words describe the action of somebody temporarily giving something to somebody else. Borrow and lend describe the same situation, but from different perspectives. The simple past and the past participle form of these verbs. Lend, lent, lent. Borrow, borrowed, borrowed. Lend means give something to someone for a short time, expecting that you will get it back. Examples: I never lend my phone to anyone.
I lent Hannah $30. I expect that Hannah will return this to me. Borrow means get something from someone with the intention of giving it back after a short time. Examples: could I borrow your laptop for a minute, please? I used to borrow money from my mom all the time. Sarah, may I borrow your luggage? Thomas, of course. I'll be happy to lend it to you. Typical error: when you give something, you lend it. When you get or receive something, you borrow it. Can I lend your book? Incorrect. Can I borrow your book? Correct. Can you borrow me a pen? Incorrect. Can you lend me a pen? Correct. Can I borrow a pen? Correct. Remember, if the subject of the sentence is giving, lend. If the subject of the sentence is taking, borrow. Subject, lend. Someone. Subject. Borrow. Someone. Examples: can you lend me your dictionary? Subject is you. You can borrow my dictionary. Subject is you. Lend somebody something or lend something to somebody. Examples: I lent him the book. I lent the book to him. I lent my brother the book. I lent the book to my brother. Borrow something or borrow something from somebody. Examples: I borrowed the book. I borrowed the book from him. I borrowed the book from my brother. I borrowed it from him. I borrowed it from my brother. Questions. 1. Could you me your notebook, please? 1. Borrow. 2. Lend. 2. I need to a white shirt. Do you have one? 1. Borrow. 2. Lend. 3. Please can I your car for the wedding? 1. Borrow. 2. Lend. 4. Would you me your gold necklace? 1. Borrow. 2. Lend. 5. I my bike to Sarah long ago, and I still haven't got it back. 1. Borrowed. 2. Lent. 6. I don't know if I trust him enough to let him my laptop. 1. Borrow. 2. Lend. Seven. I Lucy's earrings, but I think I've lost them. 1. Borrowed. 2. Lent. 8. If you a book from the library, you have to return it. 1. Borrow. 2. Lend. 9. Have you ever someone something special to you, like your gold necklace? 1. Borrowed. 2. Lent. 10. Nick doesn't the books, he steals them. He is a thief. 1. Borrow. 2. Lend. Pause here. We have the answers for you now. 1. Could you lend me your notebook, please? 2. I need to borrow a white shirt. Do you have one? 3. Please can I borrow your car for the wedding?
4. Would you lend me your gold necklace? 5. I lent my bike to Sarah long ago, and I still haven't got it back. 6. I don't know if I trust him enough to let him borrow my laptop. 7. I borrowed Lucy's earrings, but I think I've lost them. 8. If you borrow a book from the library, you have to return it. 9. Have you ever lent someone something special to you, like your gold necklace? 10. Nick doesn't borrow the books, he steals them. He is a thief. Do you have any questions? Do you need explanation for any of the answers? Write it on the comment and we will get back to you as soon as possible. ስለተከታተላችሁኝ በጣም አመሰግናለሁ። አሪፍ ጊዜ እንደነበረን ተስፋ አደርጋለሁ። ምናልባት ይሄ ቪዲዮ ለእናንተ ባይጠቅማችሁም ለሌላ ሰዎች ሊጠቅም ስለሚችል ሼር ማድረጉን አትርሱ። እንግዲህ እነዚህን ቪዲዮዎችን ምሰራው ለትውልድ ዕውቀት እንጂ ቂምና ጥላቻን አላወርስም በሚል መርህ ነው። እንግዲህ ውድ ሀገሬ ልጆች ፈጣሪ ከክፉ ሁሉ ይጠብቃችሁ፣ ሀገራችንንም ሰላም ያደርግልን። በያላችሁበት ሰላም ሁኑልኝ።